Halo, Shalom, si Buntul Kimotere, anak kuliah dari SMA Sion Makassar dalam pelajaran Bahasa dan Sastra Makassar. Nah, beberapa minggu yang lalu kita sudah membahas jenis-jenis kesusastraan Makassar. Nah, yang pertama terkait dengan doangan. Nah, yang kedua adalah paruntukana. Nah, untuk saat ini kita akan belajar masih bagian dari sastra Makassar, yaitu kelong. Nah, kelong merupakan ucapan atau perkataan yang diucapkan dengan intonasi dan nada atau irama tertentu dengan menggunakan bahasa Makassar untuk menyampaikan maksud tertentu. Ya, jadi sekali lagi, salah satu bentuk kesusastraan Makassar yaitu kelong. Nah, kelong itu atau nyanyian. Kelong merupakan ucapan atau perkataan yang diucapkan dengan intonasi dan nada atau irama tertentu dengan menggunakan bahasa Makassar untuk menyampaikan maksud tertentu. Nah, anak-anakku yang masih kari SMA Sion, khususnya kalasa Sampulo Sere segar Sampulon Ruang, sejak dahulu orang Makassar telah mengenal tentang bahasa berirama atau kelong. Nah, antara lain kelong ini dapat dibandingkan atau disejajarkan dengan pantun, yaitu masing-masing terdiri dari atas 4 baris dalam satu bait. Namun demikian terdapat juga beberapa perbedaan. Nah, antara lain yang pertama, kelong tidak mementingkan sajak. Ya, jadi kelong itu tidak terlalu mementingkan sajak. Itu yang pertama. Yang kedua, tidak menjadi syarat bagi kelong bahwa baris pertama dan baris kedua merupakan lampiran seperti pantun. Ya, jadi dia tidak sama persis dengan pantun. Nah, yang ketiga, kesatuan suara terdapat pada tiap-tiap baris dan terwujud pula kesatuan sintaksis, yaitu kata dan kelompok kata. Maka kelong itu tergolong ke dalam puisi seperti kelompok kata. Nah, jadi sekali lagi Bapak mengulangi bahwa sejak dahulu orang Makassar telah mengenal tentang bahasa berirama
sastra. Nah, atau yang biasa juga disebut dengan kelong. Tetapi kelong itu dapat dibandingkan dengan pantun, yaitu masing-masing terdiri dari 4 baris. Jadi dalam kelong bahasa Makassar itu biasanya ada 4 baris. Nah, meskipun demikian ada juga perbedaan. Nah, perbedaannya yang pertama, kelong itu tidak mementingkan sajak, ya. Nah, yang kedua, tidak menjadi syarat bagi kelong bahwa baris pertama dan kedua merupakan lampiran seperti pantun, atau dia bait pertama dan bait kedua tidak mesti menjadi satu kesatuan. Nah, yang ketiga, kesatuan suara terdapat pada tiap-tiap baris, dan terwujud pula kesatuan sintaksis, yaitu kata dan kelompok kata. Maka kelong itu tergolong ke dalam puisi seperti kelompok kata. Nah, ada beberapa contoh kelong. Nah, yang pertama, niaka anne mamempo angerang kasiasiku sabak niakna hajakku laku pabatu. Ya, sekali lagi, ini salah satu contoh kelong. Niaka anne mamempo angerang kasiasiku sabak niakna hajak laku pabatu. Artinya, saya datang menghadap membawa pengharapanku atau sikap rendah hatiku, dikarenakan adanya maksud ingin ku sampaikan. Nah, jadi dia membawakan maksud itu dalam bentuk lagu, dalam bentuk kelong. Nah, yang berikut, kamase mase kuirang tok dongko rimangko kebo naki minasa ni paempo kalabirang. Nah, jadi saya ulangi, kamase mase kuirang artinya rendah hati yang aku bawa. Tok dongko rimangko kebo artinya kutaruh di mangkuk putih. Naki minasa, ya, kami berharap. Ni paempo kalabirang artinya didudukkan pada adat. Nah, jadi dalam kelong-kelong orang Makassar itu selalu menggambarkan sikap rendah hati mereka, ya. Jadi kamase mase kuirang tak dongko rimangko kebo naki minasa ni paempo kalabirang, ya. Rendah hati kami bawa atau saya bawa, kutaruh di mangkuk putih, kami berharap didudukkan pada adat. Nah, anak-anakku yang asing, kelong berikut yami rupa adat iritea iya tea.
Saya ulangi ya. Ini sedikit bercampur dengan bahasa Bugis. Iamir puada idi tea iya tea. Begini saja kita katakan, engkau tak ingin, aku tak ingin. Iri tema dampe, iya tema masenge. Engkau tak menyebut namaku, aku melupakan namamu. Iri tema dampe, iya tema senge. Engkau tak menyebut namaku, aku melupakan namamu. Nah, ini sedikit bercampur dengan bahasa Bugis, ya. Nah, jadi dalam kelong-kelong orang Makassar itu selain menggambarkan tentang kejujuran, ketegasan, keberterus-terangan, maka juga selalu digambarkan tentang sikap rendah hati, ya, tidak sombong. Nah, karena itu dalam setiap lagu-lagu orang Makassar atau kelong-kelong orang Makassar selalu didahului dengan ungkapan-ungkapan yang merendahkan hati, ya. Nah, yang berikut tentang aru atau janji setia, ya. Aru adalah sejenis puisi dalam sastra Makassar. Aru atau biasa juga disebut angaru adalah semacam ikrar atau ungkapan sumpah setia yang sering disampaikan oleh orang-orang Makassar pada zaman lampau. Bahkan dalam acara-acara adat pada zaman modern ini itu juga masih bisa kita temukan. Aru atau angaru biasanya diucapkan oleh bawahan kepada atasannya, abdi kepada rajanya, prajurit kepada komandannya, masyarakat kepada pemerintahannya. Bahkan raja atau pandrita terhadap rakyatnya. Apa yang diungkapkan dalam aru itu akan dilaksanakan dengan sungguh-sungguh, baik untuk kepentingan pemerintah pada masa damai maupun pada masa perang. Nah, aru atau angaru dapat pula merupakan pendorong atau motivasi untuk mewujudkan apa yang menjadi cita-cita sang raja atau pemerintah atau pimpinan instansi atau apapun namanya. Nah, oleh karena itu setiap raja atau pemerintah atau pejabat yang baru dilantik itu terlebih dahulu mengucapkan aru atau sumpah janji setia di hadapan rakyat, di hadapan rajanya atau rakyatnya, bahwa dia akan bekerja bersungguh-sungguh dalam melaksanakan tugas dan tanggung jawab yang dipercayakan kepadanya. Nah, aru dapat pula menjadi pembakar semangat bagi seorang prajurit untuk menimbulkan semangat patriotik di kalangan prajurit untuk melawan musuh.
Aru yang diucapkan oleh prajurit disebut aru tubarani atau aru pemberani atau janji setia seorang pemberani. Nah, selain itu, aru dapat pula digunakan dalam berbagai hal, antara lain upacara adat atau penyambutan tamu agung. Aru yang diucapkan pada upacara tersebut selain menghitung nilai magis dan religius juga mengingatkan kita bagaimana pentingnya kegunaan aru pada masa lampau. Nah, contoh aru tubarani. Jadi ini contoh aru tubarani. Sembangku napa meporam maka. Ya. Jaidudu sembangku. Ridan lekal la birita. Riempo matingkita. Risari karatuanta. Saturi tuli kanangku karaing. Pangainna lahirekku. Papatojenna batengku. Pangulu kumiseang. Ikate angin karaing. Nainake leko kayu. Ikate jetne karaing. Naikambe batam mamanyu. Nah, ikate jarum karaing. Naikambe banam panjai. Iri kewanging namaruna leko kayu. Solong kojekne nama manyu batang kayu. Tak lekok jarum nam minawang banam panjai no. Makana maki mai naikambe manggaukang. Majabu maki mai naikambe mapak jari. Pun nasalan tangkap maya haruku ridalle kanta. Pangkajarreku tinraki bate onjokku. Pinrarenku pisaklah jari-jariku. Paurangi riana riboko. Pasangi riana tanjari tumakkanaya. Nah, taena napak rupa singkamba inne haruku ridallekan takaraing. Nah, jadi itu contoh aru orang berani atau pemberani. Nah, ini biasanya diucapkan di hadapan raja. Jika seorang prajurit atau seorang rakyat berjanji setia kepada rajanya. Nah, jadi sekali lagi saya
mengulangi Aru Tobarani. Ya. Saya akan terjemahkan kata demi kata ya. Sombangku napamok porama. Sombangku, aku mohon ampun beribu ampun. Jaidudu sombangku di hadapan yang mulia. Ridalekan lak birita di atas tatanan tinggi. Riempo kalak biranta di sisi keratuannya. Risakri karatuanta, aku bersungguh-sungguh mengucapkan ini karaeng. Satuli-tuli kanangku karaeng, karaeng aku sungguh-sungguh mencintai karaeng. Pangainna lahirekku, lahir ya, pangainna lahirekku, patojenna batengku, lahir dan batin. Beranja kunipatekba, pangulu kunisoyang, aku laksana parang yang siap diletakkan, kapak yang siap diayunkan. Ikat te angin karaeng, naik kambe leko kayu. Ikat te jekne karaeng, naik kambe batang mamanyuk. Ya, karaeng laksana angin dan kami daun kayu. Karaeng laksana air dan kami batang yang hanyut. Ikat te jarum karaeng, naik kambe banam panjai. Karaeng laksana jarum, sedang kami keindahannya. Irik ko angin, namaruna leko kayu. Berhembuslah wahai angin, supaya daun kayu berguguran. Solong kojekne tak leko jarum. Solong kojekne nama manyuk batang kayu. Mengalirlah wahai air supaya hanyut batang kayu. Tak leko jarum naminawang banam panjai. Lalu jarum supaya kelindan mengikutimu. Makana makimae naik kambe manggaukang. Bertitalah wahai raja, nanti kami yang melaksanakannya. Banyak bu, makimae, utarakanlah keinginannya. Naik kambe mempajari, nanti kami yang akan membuktikannya. Punasalan tangkam maya, aruku ridale kanta, seandainya terbukti janji yang kuikarkan di hadapan raja ini, pangka jerakku, maka palanglah kuburku, tinraki pateonjokku, pasanglah jejakku, pinra arengku atau ganti namaku, biasalah jari-jariku, kutuklah keturunanku. Pauwangi hari anak riboko, wasiatkan kepada generasi mendatang.
pasang ri anak anjari tumakkanaya, amanatkan kepada anak yang belum lahir tentang orang yang hanya mampu berkata, natayena napa rupa, namun tidak dapat membuktikannya. Nah, jadi itu contoh angaru atau ucapan janji setia dalam bahasa Makassar. Nah, nanti kita akan ketemu kembali pada minggu depan khusus untuk bicara tentang Sinrilik. Oke, sekarang marong. Nah, shalom.